Mbiri iliyonse yayikulu imayamba ndi maziko olimba. Pansi pa nyumba iliyonse pali chiyambi chomwe chimanyamula maloto. Pa maziko a nyumba zolimba, Acacia Cement imapereka mphamvu yomwe imayambira pansi mpaka pamwamba pa nyumba yanu. Pamene khoma likukwera ndipo ntchito ikuyamba kuoneka bwino, pamafunika kumaliza komwe kumakhala kolimba komanso kosalala. Apa ndi pamene Build Plus Cement imabweretsa kumaliza komwe kumapangitsa ntchito yanu kukhala yowala. Ndipo pamene zomangamanga zikulowa mu gawo lalikulu, kumanga milatho, misewu ndi nyumba zitalizitali zomwe zimanyamula tsogolo la dziko, pali mphamvu yopangidwira ntchito zazikulu kwambiri. Thanthwe Cement, yolimba yokwanira kunyamula dziko likuyenda. Nyumba iliyonse, mpanda uliwonse, mlatho uliwonse komanso mzinda uliwonse zimayambira pa chisankho cholondola cha cement. Kwa zaka zambiri, Shayona Cement yakhala maziko azomangamanga m'Malawi muno, kumene anthu amakhala, amaphunzira, amagwira ntchito ndi kumanga tsogolo lawo, chifukwa maziko olimba samangonyamula nyumba zokha, amanyamulanso maloto. Shayona Cement, kumanga Malawi maziko limodzi olimba nthawi imodzi. Ikatero makaya yakwana nthawi ya program ya Gwede Gwede, kukamba nkhani zimene zikuchitika, zina zimene makhala mwazimva kwa ena amene akufotokoza mwina mokomera mbali yawo kapena ayi, kukamba ndithu mwina zinthu zoti sizikugwirizananso ndi nkhaniyo, kungofuna kukometsera chabe. Ife timabwera pano tikamva, kufufuza chilungamo cha nkhanizo zikuyenda motani, ndikuzakamba kuti kodi nkhanizo zilidi motani. Chinanso, mwina timabwera ndi nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika, ndikuzangoyikapo maganizo athu kuti kodi izi zikuyenda motani, kodi adatero kuti zizayenda chonchi kapena zikukhota, izi adatilonjeza kodi akudzichita bwanji, kudzudzula zimene sizikuyenda bwino komanso kuyamikira zina zimene zikuyenda bwino, nkhani zake zimene zimakhudza inu ngati nzika za Malawi. Ine ndi Selina Dumbula, amene amazikuta nkhani pambo Stephen Banda. Ndinawonso mpulogalamu ya lero mundilole ndiwalandira zikute nkhani zimene tabwera nazo. Ndikulandeni Babanda program ya lero. Zikomo kwambiri. Zikomo, zikomo. Selina, timakamba, tikubwereza pano, inu kanga MCP, inu kanga DPP, inu kanga UDF, inu kanga UTM, ife pano timakambapo chilungamo. Ati chilongo sankha nkhani imodzi. Mudali mboma kale ndi mudalakwa, suti ife tingamope kunena zolakwika zomwe mudachita MCP. Pakuti padakhota. Muli mboma pano ndi mupanga zolakwika, suti ife tingamaope kukamba zomwe DPP kutani. Chakuti chalakwika, chakuti chalakwika. Ikukanika. Basi. Program ino siya pro chakuti pano chakuti. Chofira ndi chofira. Chofira ndi chofira, choyera ndi choyera. Ngati unaba, tinena kuti iwe unaba ku MCP. Ya, iwe Awa ngati adafunsa ukuba, pena pache. ukuba nthawi ya DPP. Inu ngati mulolephera, inu ndinolephera chipani chanu chikutha cha UDF. Tilankhula chilungamo. Nkhani yakuti yakuti sikulongosoka. Nde Sikulongosoka. Kaya mudzimvera nkhoto la ndale, kaya mumaganiza kuti ife pano mudaba muli akongeresi, nde ife tidzingokhala osakumbutsani ndo kuti kwakuti kwakuti tikangani, ayi, izo nde mukunamizana. Akuti akuti aja kodi bwana. Izo nde mukunamizana. Mudaba Green Belt, mudaba, mudaba ku EGENCO, mudaba, tinena pano. Inu a DPP pano mukulakwitsa, mukuba, tinena pano kwakuti wakuti akuba. Chakuti sichiyenda, chakuti Program ino siyimira chipani chonse cha ndale, siyimira munthu yense wa ndale. Pano ndikuswa kuswa chilungamo, chilungamo mmene zilili, paere paere, choyera ndi choyera, chofira ndi chofira, cha black ndi cha black, eya. Oho, tiyambe. Chakumbuseso. Chofira ndi chofira. Chofira ndi chofira, napa program pano chofira ndi komanso chofira. Mayipezera pakati program nziya. Eya. Akamaliza kuzoma kaonenso pa Facebook, tiziyambira Komanso, limodzi bwinobwino. mukapeza clip, Yapo muziona kuti papo. Clip iyo inayambira kuti, ikupita kuti. Paena amazatidula apa, kuzatiphatikiza ndi paja, kutiphatikiza kuti program yake ndi imene, komabe basi ndi momo. Awo safuna apange kawo content yawo. Inde. Nde amba. Mamvetsetsa bwinobwino zimene tikukamba ife. Cholinga chathu ndikufuna ungokonza komanso kulondoloza zina kuti ziyenda motani. Sitiyambepo? Ndithu. Kuti zinatani ku mwambo wokumbukira SKC, nkhani yokhuza mlendo olemekezeka kumeneko? Ah, choyambirira ndiyambe mwambo. Mwambo unali wabwino wamapemphero. Kwambiri. Makaka achipani, osadavala makaka achipani, amaletsa kulowa ku ground, kufika ku ground. Pamwambowo panalibe poti wamuona apo munthu avala uniform yachipani, nsalu yachipani, ayi. Anthu anavala bwino kwambiri, adalemekeza mwambo ndipo adatsatira. Olo ovala jezi Arsenal kudalibe. Oho, oh, mamatimu onse. Anthu adavala masuti, koma naye mwambo wabwino. Chabwino. Amanga chiliza chabwino. Mulendo olemekezeka adala Bright Msaka, nduna za maphunziro, komanso a vice president mayi Jane Ansah adali komweko. Anali konko. Dr Joyce Banda, vice president woyamba wa dziko la Malawi, president woyamba wa dziko la Malawi amene ali mayi, analinso komweko. Anali kumeneko. Michael Usi. Usi so, a anali vice komweko. president, vice president yekhayo amene agwira ntchito yake mwaufulu, mwachita kuti koma ndi akunjoya uyu ndadala Michael Usi. Ide. A Michael Usi. Anakuzangozamba tu. A Michael Usi ndadabwera kuzati Ausi. phunzitsa zakudya zake alibe mlandu. Amazati mukavotere mavuto omwe mukuwaona inuyo pamoyo wanu, ndipitirire nawobe kapena sakhale nawobe? Auzi anagwiza ntchito kanthawi kochepa kupanga zinthu zambiri. Kwa basi. Kwa Ndipo basi. ndamene anatsegula anthu maso, uzoona mavuto ako amene ali ku nyumba, ndiofuna mavuto apitirirabe asapitirire. Inde. Foto a Michael Usi kwawo kwambiri kudali kuphunzitsa atu kampenichi, kuwatsegula anthu m'maso. Inde, kuti chisankho Ndi malo oti ochepa omwe a Michael Usi ati mukandivotere ine. Zimene Koma ndikunenazo. kampeni yonse ya dziko lomwe anayenda amakhala kuphunzitsa anthu. Chabwino. Aliyense akuona yekha zomwe zidachitika kusipe. Chiganizo akupanga yekha, akuona kuti kodi ubale omwe ulipo pakati pa chipani cha DPP ngotani la vice president? Kuti zikutanthauzanji izi? A vice president akamayenda kwina kulikonse komwe akupita, amauza, amaziwitsa president. Ndilowera uku. Eya, mwa mwambo wake. Aha, chabwino. Eya, ndi ofisi Zimeneka ya kutero. dongosolo mbomamo. Eya, ndilowera uku, ndikapanga chakuti, tsiku lakuti ndikapanga chakuti, mumayenera kumuziwitsa. Okay, chabwino. Eya, asiyana ndi azimayi ambiriwa mabanja amu oti mwachitsanzo, chitsanzo chabete, mabanja amu anthu akhala mabanja oti akazawa amasazika mwendo likale panja, ndipita pake usanati he wapita kaliyayi. Office ya vice president ziko munomo simatero uzisa president. Chitsanzo chanucho kuchipisa nacho. Chizipitiriza. Ndiyeno amaziwitsa kuti ndipita kwakuti, ndipita kwakuti, ndipita kwakuti. Zimene zozo zimakhala. Komanso president amakhalanso ndi mphamvu yosankha munthu amene amufuna kuti akamuyimirire kumalo osiyanasiyana, zili m'malamulo. Ndiye mafunsa anthu akumanena kuti kodi ngati a president adadziwa ku State House, adadziwa kuti a vice president apitako, ndi chifukwa chani sadangowapatsa mpata a vice president omweyo akayimira president, kusiyana ndi kuti nduna ya zamaphunziro ipite ikayimira Tikayang'ana za president? ma ranking ndi zotero, Yes. Kukula kwake kwa anthu a mphamvu, kodi zimene sizikupeputsa vice president yo? Ndi mudaona we paja adabwera vice president mai Joyce Banda, kenako adabwera no mlendo otani, olemekezekayo. Olemekezeka. Misa, mdipito wa misa utongolowa kumene, nawonso adayenda pambuyo pa mdipito wa misa ndikubwera kuzakhala. Ndi adapeza kale anthu ayima ndikuwapatsapatsa chati, ndikuwapatsapatsa moni. Moni, chabwino. So mwina boma lili ndi mbali yake yolankhula, koma vice president osadalankhule, asadaoneke kuti zakhuza. Ngati zimakhuza, mwina zimakhuzira Iye mtima. timaona Amangocheza. kumagwira pamene paja. Yes, ali munthu oti amacheza ndi a Joyce Banda, amachezanso ndi a guest of honor. Mukuona kuona kuti akuyankhulitsana, akutani. Ngakhale maluwa awo opanga mwambo, a vice president ajaso mudakayikira maluwa. Mwayika pa guest of honor, ndi munthu wamkulu. Vice president yonso mudakamuyikira maluwaso kuti patebulo pake paja pazitani, pazilemerera. Chabwino. Komano zomwe zikuchitikazi, tikudzota president ali mphamvu yopanga assign munthu. Mwina madongosolo ake mbomamo anaona kuti zikhala bwanji, koma zikupereka manong'onong'o ambiri kunjako. Zikuyankha nomwina amene mwa So manong'onong'o amene wowo kanthu akamba zabodza zimaoneka ngati ndi zoona. Nanga ndi izi tsopano. Ndimene zinakhalira kutiko kumene kuja. Ndiyeno zingatheke zinthuzi muzikonze. Takhala tikukamba pano nkhaniyo Muzilongosola. inu ndine pa miyezi 9. Tisamangokhalira nkhani ya president, vice president, mwina sakugwirizana, president, vice president, mwina chakuti chakuti, mwina akuwatumawa, awa ali pomwepo, asanthu asakugwirizana ndi manong'onong'o amene akumveka kunjako. Omwe zipangisa kuti anthu ena aziyakhulupirira, komanso anthu adzimva chisoni ndikumaona kuti ah, ndikuti nati vice president akuphinjidwa. Kumaona tikaona 2204 mmene adachitira Kasimu Chilumba, adabwera Joyce Banda, adabwera Malemu Chilima. Ah, ndi DPP Ausi yomweyo. Awa. Ah, kenako pano pa pabweranso mm. Kodi DPP, anthu amazifunsa mafunso, kodi kakhalidwe kake ndi nkhani yoti amene ali achiwiri awo asankha okha, tizikhala motere, chizichitika ndi chani? Nde izizi zikupereka chithunzithunzi choyipa ku dziko. Eh? Kuti Aina ake vice osanabwere kweni poyera. chimachitika nchani? Komanso ngati adalakwa, adalakwa chani mayiwo? Ngati adalakwa, Yeah, ifa ukuyang'ana pa- adalakwa chani mayiwo? Nkhani Ena zake kumali ayi, ukapanga ati nkhani yache mwina sitikuziwa kuti adalakwa kapena ayi, ni mphekesera eti, zomwe ndikamba pano eti. Eti so adakanena kuti, nena kuti adalakwa ichi kapena tikupanga izi chifukwa cha izi, tikutere chifukwa cha izi. Chifukwa ndinena kuti zonsezi ni manong'onong'o. Manong'onong'owa akuononga mbiri ya DPP. Manong'onong'owa akupangisa kuti anthu aziona ngati zomwe akumva ndi zoona. Ndi zoona. Bwanji ubalewu muukhonze, mwalawirira ngati pali mpungwepungwe pakati panu. Koma ndikulawira mwake. Ngati kuli kuwada mayiwa, ngati anthu zomwe akuganizazo ndi zoona, ndikuti talawirira. Tili pa pa changu miyezi kwa basi. 10, pa miyezi 9, tasala ndi zaka zambiri. Lero sitingamayambe ndale pamene anthu akufuna chitukuko. Maona mudasankha nokha. Mayo ndiyokwaniritsa Mulungu potsogolera masomphenya. a president kuti asankhe awa, tiye tiulemekezeni mpando uja. Ngatidi kuli mpungwepungwe, ndikukamba izi chifukwa chokuti palibepo official communication Yonena kuti sindinamve pali for kusankhana. aliyense akuona mmene zikukhalira, conclusion azipanga yekha nimene akutani, Nimene akuonera. akuonera, eh. Komano manong'onong'owa akupangisa ngati kuti zomwe anthu akumva azizikhulupirira. Komanso mayi wakhale ni molalo yambiri yowatsate futi anthu akumvera chisoni. Mwaonaye kuti kuchitika chakuti kuchitika to, ah, mmene mmene ampangira papamo, ah, si zinthu zabwino mmene zikuteremo. Nde izozo, ah, zisakhale choncho. Dzikoli ndi latonse, dzikoli ndi la wina aliyense, dzikoli tikufuna chitukuko, dzikoli tikufuna kuti miyoyo ya Malawi isinthe. Makosana, ngati kuli makosana yena akupitisa mpungwepungwe pasogolo, mukhale ndi manyazi kwambiri. Kwa basi. Musapange izo, talawirira. Kwa Tikufuna chitukuko mdziko muno. Mmatiuza Chomwe zija anthu akutani? zapochitika. Chomwe anthu akufuna, anthu asiyena agwire ntchito limodzi. Ngati pali mpungwepungwe wina wake, uthe. Kodi ngati adalakwa, adalakwa chani? Mmene anthu ena akutani, akufunsira, koma sizikuoneka bwino kugulu. Eh, azoonadi. Aya, kugulu, ah, zikuchita kuoneka, sitinganamepo. Ah, sitinganame. Eti kugulu zikuoneka kuti zinthu ziziyani, sizili bwino. Chifukwa chake ndionera kuti aliyense Zina akuona zizapa yekha, mwambo wache. Eh. conclusion apanga yekha. Eya, koma sizikuoneka bwino. Chabwino. Ndithu. Masiku apitawa Amalawi ena anafika kuchokera ku South Africa. Tinaona amene analandiridwa, amene zinakhalira. Ena 980 amene anafika anali stranded pamwanza. Awa anabwera bwanji? Zinakhala motani kuti mpaka na afike poti anthu asowa kulowera choncho? Pali magulu awiri, mwina nkhani anthu samayimvetsa. Ukamalowa maiko anzathu, kwina umalowera visa. Kuno ife tili mwayi ndi ubale wabwino dziko la South Africa, timongolowa. Koma amapereka malire kuti ukakhale mdzikomo masiku mwakuti. Akakupeza kuti masiku amene ajapitirira, ndi paja amapeza kuti anthu agwidwa, apolisi agwira kuti inu mukhala mdziko muno mopanda chinthu chilolezo. Mumaona pena, timaona tima clip pena anthu akamayenda akuthawa, ati kukubwera matiyani, ani ndi dzina lawo, immigration akumeneko amatchula dzina, amati kan Home Affairs, I think about Home Affairs. Amakhala kuti akhalisa mdziko muja akuthawa kuti asagwire. Akagwira amakasunga malo ena amati kulindela. Ya, so kulindelako kuoneka kuti dziko la South Africa, apolisi a South Africa kanda apolisi kanda amenewa a Homeland, a Home Affairs, anagwira anthu 980. So anagwira, amasunga kumeneko. Ndi pa nthawiso yomwe anthu akumeneko amayamba mpungwepungwe kumathamangitsa Amalawi Kumathamangitsa ena ndi anthu. ena. So anthu 980 awawa labweresa kuno ndi dziko la South Africa kuwapanga deport, mati deport. Eh, a inde. Deport, ya, ndi inde. 980 amene wawa Chabwino. ndomwe abweretsa kuno, kusizikhuza boma la Malawi. So awawa samakhuza ndi mbali ya boma la Malawi loti likatenge ngati ena aja omwe ali Anafika stranded aja. aja. Chabwino. Awawa ndi dziko la South Africa lomwe linatenga mabasi, I think 14, ndikuwayikamo anthu amene wati tiyeni kwanu. Zimachitika. Kalekale munkavota anthu abwera pa ndege yopanda mipando. Wapano pamabwera pa mabasi. Aha, chabwino. De malamulo akewo a international zokhuza nkhani ya anthu omwe alowa mdziko mosatsata Mosavomerezeka. ndondomeko amadzasiya dziko limenelo. Amadzasiya chimodzimodzi ife tikagwira dziko za ku Ethiopia kaya zakuti zomwe zalowa, timazitenga ndikukazisiya kaya ndikuboda kaya ndikwawoko, tili ndondomeko zake zomwe timatsatira. So akuti poyambapo amati anthu akabwera, akalowa nawo, amakasiya kuyenera kuyenera kuja ndikoma masiya kuti alese azipeza yake yake. So akakusiyani, wekha umene upeze transport, wekha umene upeze zipangizo zako. Fapo ukugwira sokokotu, sikuti itu amakugwira ndikupasa mpato utenge katundu. Umatenga Ayi. basi. Amakukutenga amene akupezeka uli masilipasi, tiye uko pozabwera. Simabwera chani? Umabwera Umabwera chimodzimodzi. chimodzimodzi. Ndeno anthu amene wamalomoza asiya kuyenera amene zimakhalira kale, anangowasiya pamwaza boda. Ndi anthu aja anali stranded. Ya, kuti ah, mutisiya bwanji panopa? Tiyenda bwanji? Tipita kwathu bwanji? Anthu okwana 980, amayi 98, ana 36. Ati munjiramo adangowapatsa maslice ya bread four ndi apples. Ndi anthu aja nakhala ngati pepa ja pano asowa kotani, asowa kolowera. Ya, koma kupatula mbali imeneyonso, kuliso ndondomeko ina yomwe boma likukatenga anthu. Anthu amenewa ali ku Durban, ati ku Sherwood Hall, okwana mwina 7000 omwe athawa zipolowe Madera osiyanasiyana. Madera osiyanasiyana omwe afuna transport atazibwera kuno. Anatumiza, I think, mabasi ochepa omwe akatenga anthu 600 chakuti anyamuka Mande, zikombe zoti akhoza kufika pamwanza Lachitatu. Koma anthu ambiri bechani? Ali komweko. Ali komweko. Ndipo anthu ukamaona zithunzi, malo amene akukhala, mwinanso nkhaniyo ya matenda otsegula mbimba ndi matenda ena ndi ena akhoza kubuka. Koma chodabwitsa nchokuti ngakhale anthu akubwera uku, Mfano mpito umene kunkhani. Kuliso Amalawi ochuluka akupita South Africa. Kodi dzurani inonso pano? Akuti daily tu anthu okwana 400 Amakhala apitanso akutuluka kumeneko. pamwanza boda Akupitanso kumapita komweko. South Africa komwe kuja zomwe zikufuta kuja. Dzurani tsopano mene zililimo, kapena mwina tine kuti kuletsa sikufunika? Kuletsa zonse mungaletse malingana ndi ufulu wawo ndi malamulo a dziko lino. Komanso zoti dziko la South Africa ulingaletse kulowa, chifukwa mwina akulowa apatsa nthawi eti. Ali ndi mapepa. Mwina ena akapanga business. Mwina ena akapanga business, ena akatana a business amapita, amakabwera kubwino, alibe vuto nalilonse. Amakhoda kuyendera business. Koma Zifukwa ena zosiyanasiyana. Zifukwa zosiyanasiyana, koma daily Amalawi enaso akuchoka kuno kubwera ku South Africa pa wiki ata anthu okwana 1000 kupita 1000 plus. Ndikumadaba kuti ena akubwera, ena akupita. Ena akupitanso komweko. Zikukhala bwanji? Kapena mwina zolinga zawo zikumakhala zoti zamvana bwinobwino. Zikukhala bwanji? Ndesu zoti anthu amene akabwera adzakhazikika kapena kudzapanga mapasipoti akupita, chifukwa sonse aja avutika. Ena amene paja pa gulu limene lija zinapo chilungamo, angopezera mwayi wa transport yaulere, angopezerapo mwayi kuti unazapange mapasipoti, angopezerapo mwayi kuti unazasiyana, azibwereranso. Ndipo ndizikuwuzani chiwerengero chokuti anthu aja pano pa 7000 mwakuti mwakuti. Komanso takulandirani, koma mavuto ndikubwereza pano ndi omwe aja, sikuti asintha. Chidasinthako ni misewu kulilongwe kokha mdziko muno pa nthawi yomwe mudachoka, yomwe adamanga Achakwera. Chidasintha chimenecho. Kodi? Koma china chilichonse mudzachipeza. Soya pieces iso adakwera kuposa paja mudasiyira paja. Chimene chinasintha ndi misewu yokha? Eh, yakulilongwe amayenda atatu atatu. Kuli matogeredwa apa anasiya kulima. Iye kuli matogerero akotunga bwino kuposa kuno, ndi chimene sichachilendo. Ayi, koma Wasazalowera kumanso kwa misewu ndiyokumbikabe. So akabwera Ndi abale athu, zikhala bwanji? tawalandira. Ndi abale athu, tialandire. Nako basi, Tisaseke. tiwalandire. Apita Akuthawa kufunika mavuto. thandizo, thandiza. Koma akamabwera Choncho. Adziwe kuti ku Malawi mavuto ndi chimodzimodzi. Funika uchitimikanso. Ndi chimodzimodzi. Somwe zingakambikisa kuti anthu omwina tani abwerere. Abwererenso, eh. Kodi ngongole akapatsidwe, komanso atatu apatsidwa, tidziwa bwanji kuti akhozopanga ndi business, sakapangira passport? So zonsezo zomwe anthu apanga chani, akupanga debate. Akupanga debate. Koma likely ma chances zokuti anthu akabwera azabwereranso ndochuluka, Ndochuluka. chifukwa mmene zinthu zili ni dziko muno, nanga suko angothawa ntchito, mantchito mwina sinati, amapanga ka business, akabwera kuno akhoza kuti, "Eh, mwina ndibwererenso." Mwina ukakhala So, bata nkubwereranso. Ndi Amalawi sitingakane, ndi udindo wa boma kukatenga. Takulandirani. Ah, boma likachita machawi, likapanga zonse ma process, akutengani, mubwera, tikulandirani. Dziko la Malawi ndi la mtendere, ndi la mkaka ndi uchi. Ena akumafunsa kuti kodi anzathu awa ani mabasi ochuluka, mpingo uwu uli mabasi ochuluka, wa sinodi, mpingo wa sinodi pa chechi zonse, kodi Ake osadusa simungalipatse mabasi kuboma bwanji? Ampingo wa sinodi simungapatse kuboma mabasi anu akatengere anthu? Wina anaiyamba. Ozoti basi pa chechi pozi basi ya chigwiri, ina basi ya abusa. Atuluke akatenge anthu, ati ndi akhristu anu, mukatenge. Ambiri aja ndi akhristu anu. Mpingo wa sinodi. Ah, kategeni. Mipingo yonse. Athandizeni. Iyayi. Ah, ah. Iya, kukatolika mabasi to ayi, kukatolika amangolimba mmasukulu, mzipatala, e masukulu ndi paliponse pa sukulu. Chabwino. Paliponse ino utakhala muli ndi nyumba kwanu, kungopita kukatolika ne ndi nyumba ikugulisa ikhala sukulu. Oh, akonda masukulu kwambiri. Kuti muli ndi udindo angakuwiri zakuchechi wanu azawa bishop. Seti. Akakuwire. Nyumba ino ikhala St. Seti. Steve. Ikhala St Steve High School. Oh, kusana yake kodi imeneyo, eh? Abasina apeze bwinobwino, anthu angobweretsa ngati maganizo. Anthu ndi maganizo. Ukatengera anthu umataona anthu amba osonkha atupere. Ya. Azipereka. Atazipereka ya, ndofuna kuthandizana. Ndofuna Zinthuzi kuthandizana. olosiboma lapepa ndi ntchito yayikulu. Kwa basi. Amalawi aja kuvutika, Amalawi azathu aja fake ndikupempha kuti akabwera musaseke, musanyoze, avutika. Anapita ukayang'ana zoti Chifukwa anathamangitsidwa athandizire moyo pokhala wawo. Athamangitsidwa pokhala ndi miyoyo yawo. Maso amati kwa ine kulibe mkuu yeti, kwa ine ndi kwa ine. Kwa basi. Kwa ine ndi kwa ine, kwanu ndi kwanu. Alandireni, tidziwa ena amene anachikhalako zaka zambirimbiri. Akabwera pamuzi musanyoze, akabwera pamuzi musanyoze, kwanena zambirimbiri. Alandireni, Zimachitika. mukhale nawo bwino. Uwu ndi moyo. Kwa basi. Ifenso mawa chinachikhoza tani, chikhoza kutichitikira. Eya. Chabwino. Ndithu akubwera anzathuwa, tiyeni tikhale nawo bwino. Chabwino, tikapumune pang'ono metu chitira program ya lero ya Gwedegwede, tioneko malonda, tibweranso. Mbiri iliyonse yayikulu imayamba ndi maziko olimba. Pansi pa nyumba iliyonse pali chiyambi chomwe chimanyamula maloto. Pa maziko a nyumba zolimba, Action Cement imapereka mphamvu yomwe imayambira pansi mpaka pamwamba pa nyumba yanu. Pamene khoma likukwera ndipo ntchito ikuyamba kuoneka bwino, pamafunika kumaliza komwe kumakhala kolimba komanso kosalala. Apa ndi pamene Build Plus Cement imabweretsa kumaliza komwe kumapangitsa ntchito yanu kukhala yowala. Ndipo pamene zomangamanga zikulowa mu gawo lalikulu kumanga milatho, misewu ndi nyumba zitalizitali zomwe zimanyamula tsogolo la dziko, pali mphamvu yopangidwira ntchito zazikulu kwambiri, Thanthwe Cement, yolimba yokwanira kunyamula dziko likuyenda. Nyumba iliyonse, mpanda uliwonse, mlatho uliwonse komanso mzinda uliwonse zimayambira pa chisankho cholondola cha cement. Kwa zaka zambiri Shayona Cement yakhala maziko azomangamanga m'Malawi muno, kumene anthu amakhala, amaphunzira, amagwira ntchito ndi kumanga tsogolo lawo, chifukwa maziko olimba samangonyamula nyumba zokha, amanyamulanso maloto. Shayona Cement, kumanga Malawi maziko limodzi olimba nthawi imodzi. Ndi malonda, mufuna kulengezetsa kuti mchite phindu, business ipite patsogolo, kanema wake ndi ameneyi. Tabwerani tikulengezetseni mapulogalamu athu osiyanasiyana. Tikulandire mchigawo chachiwiri cha pulogalamu ya Gwedegwede, kupitiriza nkhani zimene tabwera nazo tsiku lalero. Ndikulandire mchigawo chachiwiri pambanda. Zikomo kwambiri. Awa anasowa mpulogalamu ino, ansonda. Tsono ati nchani athira mphepo chonchi NEC ya MCP? Iyayi. Ati samafuna ananasidwa afuna tizinamizana. Amazotsindika. Anatumiza VN. Nde ma VN amaphaphalisa, ansonda amaphaphalisa ma VN kuposa ayawo anzanga omwe ali ku Joni. Azibale ako. Daily Asonda amatumiza ma VN. So iyi inali yopita VN special, yopita ku National Executive Committee ya MCP. Alimverani kumeneko. Ati ngakhale chilungamo chawo chimamveka ngati mwano. O, akudziwa. Eh, ati chilungamo chawo chimamveka ngati mwano. Komakhala kunena zotani? Anena zona. Ndi akuti iwowo anachotsedwa ngati pa forum ya NEC-yo, zomwe zikuoneka ngati kuti adachotsa pa udindo wawo, not kuwachotsa koma constructively adagwisa ntchito mawu otero. So anamuza pamamtumizira kuti mukambirane ku NEC-ko. Muuzane. Akuti mabwana, okay, kumene kuja kumakhala director of chakuti, mwina atirekeze mpando wa treasurer general, ndiye pamakhala second, ka pamakhala ka first deputy treasurer general, pamabwera wachitatu. Inde. Akuti amene ali atsogoleri kumtundako amaudindo osiyanasiyana akuphangira ntchito, akulephera ntchito yawo, kuti adziyagawira achiwiri awo. Akuti anthu akudziphangira china chilichonse kuti apange okha, safuna kupereka ntchito kwa ma deputies awo. Chifukwa chake anthu ambiri akuchoka kuchani, ku MCP, chifukwa choti amene ali patsogolowo kuti aone kuti apa pali deputy wanga nditangayirako kantchito, Ije, akapange anthu amene aja kutani, akuchoka. Ndi idali VN yomwe amamasula akuluakulu ena achani, a NEC kumeneko, kuti asamakhale ndi mtima umenewo fa mtima umenewo ukuononga chipani, ndipo ukapitilira achita kunena kuti za 2030 iwalani kuti mudzawina. Iwe mesa ali konko. Achita kuti za 2030 iwalani kuti tidzawina. Achita kunena tisangachoke ku MCP. Ati ungachakwera. VN imeneyo. Chabwino. Ndi akuti anthu mmene kunja kukulili, anthu atopa nayo DPP, koma sangavotere MCP. Iwo wali kuti awazikatenga kukampeni. Ndi VN tu yomwe anatumiza mawu awo, sangayikala ndipo asonda mawu awo ndokha ziko muno palibe sofana, bola inafe. Mwina ndi AI. Bola inafe, mawu athu akhoza wina ake kumati, "Ah, ayi ashi Steve." Koma koma awo, asonda ndi awo. Ndawo awo. Za AI palibe. Ah, ah. Ndi akuti kunjaku kuoneka kuti kwapya, anthu akudandaula, atopa nayo DPP, koma otati ndikavoterera tisakavotere MCP. Iwo ndapa ground ndipo akucheza ndi anthu, ndipo chomwe akunena cho niwo mota zako ndichoona. Anthu zakuchipaniko zikukhala bwanji zamuyamba kampeni? Akuyenera kuti chipani chawo chachike in order. Umene nduthenga omwe ndimapereka ochoka kwa Asonda. Asonda, eh. Mwina ena ma NEC member kapena MCP ena simunamve omwe alankhula Asonda, ndutiwo ati kwachuluka kudzikonda, kudzikundikira okha akuluakulu ena ake, zomwe zikuononga chipani cha MCP, kuti anthu ena adziyokako ku MCP ko. Ndipo mmene kulephera DPP lero, otati tivote lero, anthu sangavoterenso MCP pokhapokha chipanicho chikhozedwenso. Tsono VN inabwera matifa choti anatulutsa uko? Ayi, adatulutsa mu February. Sanachotse ku group-ko? Adachotsa ku group. Ku group ya NEC-yo adachotsa. Adatulutsa. Koma iye. Eya, ndithutu. Chabwino. So chomatumizira VN icho chinali chofuna kuwauza anzawo. Ife timangopereka uthenga umene usitikira pomulo. Ati kulibe chisangalalo cha chilichonse pa 6 July, eh? Akwatuka kalata kuchoka ku boma pamene akwanisa zaka 62 zofuluzilamulira kuchoka m'manja moja mwa atsamunda 19, I think, 64 kufika lero zaka 62. Mukamamona Malawiyo ndo mukamaona maiko ena akamanena kuti ayi, tili ndi ufulu ti ozilamulira, ife takwaniritsa kapena titowe paja. Kwa ena mbali magawo ena yes, magawo ena ayi. Yes, zili pakati. Zili magawo pangapo, ena tachita bwino, magawo ena ndiye tili kutali kwambiri. Komanso ifenso anthunso tilinso ndi mfutonso mbali naso yayikulu. Fa timangoti boma, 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 ndife, koma ndifenso anthunso penanso tili ndi mfutonso. So akuti pamakhala chikondwerero choyamba chimakhala mwina pa 5, pa 5 July kumakhala mapemphero opemphera zinthu zosiyanasiyana, mtsogoleri wa dziko lino kapena ndandanda amapita ndi alendo osiyanasiyana. Pa 6 July ndi kumakhalano kupita ku stadium ya kumene kuja apolisi aonesa zionesero, kukhala pena magule, masewera kutani. mpira. Nde akuti pofuna kusamala chuma cha dziko lino, president wa dziko lino wanena kuti chikondwerero chimene chisatani, chisachitike. Mapeto ake anthu apange mapemphero apange m'matchalichi mwawo kuyambira pa 3 July mpaka pa 5 July, akupemphera zinthu zosiyanasiyana. Paja kumveka kuti chaka chino kuchitika mphepo ya El Nino yomwe imatha kusokoneza nyengo. Kubwera ng'amba kapena mvula kugwa monjeza, koma kawiri kawiri makhala kuti ni ng'amba. So zinthu zimenezozo ndizoma kuti zina tizipempherere, koma anthu apemphere m'machechi mwawomo. Ah, chomwe chimachitika ndi chakuti kwakhala zoterezi, ka mafumu mmaonaja ndoti boma limene alipange plan, magule mmaonaja boma limene lati lipange plan lowabweretsa anthu, alendo osiyanasiyana omwe mumaonaja abwera kumene kuchako. Ndengati tupangira Blantyre kuno, mafumu amene ali kumpoto ndiyoti akuyenera kubwera pa 4, ndikuti akuyenera kupasa fuel, akuyenera kupasa ndalama za malo ogona, ndalama zodyera, ndikuti akhala pa 4, afika pa 4, ndikanyamuka kwa pa 3, kwa pa 4 kaafika pa 4, ndikuti pa 5 apanga nawo atende mapemphero, pa 6, 6 July azibwerera pa 7 ndi ndalama za nkhaninkhani. Tsiku lijaso kumakhaso kugulaso mabanzi, kumakhaso kugulaso mafanta kuti anthu amwe, magule osaja mumaonaji. So ndalama zake zimatha mafika lo 300 million, enaso kubaso abe pati atengenso pomwe. Kuteko ena ache amene ajalira kuti adye za 6 July akwiya kuopsa apapa, andali ena ache kubomako. Andula. Eh, andu anapanga kale budget, anaona kale galimoto ayitanitsa yotani, galimoto ya new one. Waduka e. Pa change ndalama zomwe atabe ku 6 July tayamika. So budget anayi kungasokalenso mwina e. Simu palibe kudya pa 6 July, palibe kuba, atalesa akapemphere kwawo. Yeah, ama amaonjezera nawo sokawo. So ni mmene zilili. Holiday ilipo, sikuti holiday kulibe. Holiday ilipo, Koma nkhani koma ngati chisangalalo chikondwerero cha dziko chomwe timachita kuyambira pa 5 July mapemphero, pa 6 July chikondwerero chimenechi, kulibe holiday. Koma cha ilipo. Alese akasangalale kudera kwache mmene akutani akuonera. Kumafunso tidzifunse kunena kuti kodi pa zaka 62 Malawi tikumuona leroyo akugwirizana zaka 62 chilandireni ufulu? Chabwino. Ndithu. Tumalize choncho, maliza Yes. ndi funso lero, eh? Eh, basi. Chabwino. Tathokoza kuti mwazukuta nkhani zimene tinabwera nazo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Basi, umaliza motero program ya lero ya Gwedegwede, kufotokoza, kukambapo nkhani mmene zikuyendera, pena pamene zikuyenda kuyamikira, pomwe sizikuyenda panonso timadzudzula. Program yake ndimeneyi ya Gwedegwede. Pamakina tinali ndi Tionge Fumba, pa kamera tinali ndi Maxwell Frank, ine ndi Selina Dumbula. Pitizani kuonera mapulogalamu ena otsatira. Tapita gwede gwede. Mbiri iliyonse yayikulu imayamba ndi maziko olimba. Pansi pa nyumba iliyonse pali chiyambi chomwe chimanyamula maloto. Pa maziko a nyumba zolimba, Action Cement imapereka mphamvu yomwe imayambira pansi mpaka pamwamba pa nyumba yanu. Pamene khoma likukwera ndipo ntchito ikuyamba kuoneka bwino, pamafunika kumaliza komwe kumakhala kolimba komanso kosalala. Apa ndi pamene Build Plus Cement imabweretsa kumaliza komwe kumapangitsa ntchito yanu kukhala yowala. Ndipo pamene zomangamanga zikulowa mu gawo lalikulu, kumanga milatho, misewu ndi nyumba zitalizitali zomwe zimanyamula tsogolo la dziko, pali mphamvu yopangidwira ntchito zazikulu kwambiri, Thanthwe Cement, yolimba yokwanira kunyamula dziko likuyenda. Nyumba iliyonse, mpanda uliwonse, mlatho uliwonse komanso mzinda uliwonse zimayambira pa chisankho cholondola cha cement. Kwa zaka zambiri Shayona Cement yakhala maziko azomangamanga m'Malawi muno, kumene anthu amakhala, amaphunzira, amagwira ntchito ndi kumanga tsogolo lawo, chifukwa maziko olimba samangonyamula nyumba zokha, amanyamulanso maloto. Shayona Cement, kumanga Malawi maziko limodzi olimba nthawi imodzi.